أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، القائل في كتابه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان من اختار عبده من بين آلاف السنين ليكون سيدا للأولين والآخرين. سبحان من أسرى به في ليلة قدسية عطرية الأنسام والأضواء. أسرى به ليلا ليشهد موكبا من أعظم الآيات والأنباء. ركب البراق بإذنه من مسجد للمسجد الأقصى إلى الجوزاء. وهناك صلى بالنبيين الأولى، صلى إماما سيد الشفعاء. عرجت الأقدار في كنف الدجى للسدرة العظمى وللعلياء. فرأى لأصناف العذاب عجائبا، صورا لكل جريمة نكراء. يتساءلون وكيف أسرى يا ترى؟ بل كذبوه رموه بالخيلاء. بل كيف يعرج ثم يرجع كيف ذا؟ هذا يفوق مقالة الشعراء. يستنكرون من الرسول حديثه، يستهزئون كعادة السفهاء. أو ينكرون على الإله صنيعه؟ حاشا له من نظرة عمياء. إن الذي خلق الوجود لقادر أن يذهب الدنيا بغير عناء. صلوا على الحبيب محمدا. اللهم صل وسلم على المصطفى الذي قال في حديثه: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Ulian na pugi tanu sa lekanin a Allah sa kinambalingan u nia a pakaragian tanu, a naletan sa sakapadian bu mananalabit i Sheikh Nurul Aman tu, na masela a banginsukuran sa lekitanu sa kanu Allahu Ta'ala, sabap sa nia tanu nakambetemua tanu, sekitanu a nakatingguma sia, taman sa kanu manga pagali tanu sa embaya-baya inged a bagayan endu bagilay sa kanu langun-langun u pakapayapat tanu a manga mapia a bagilen endu mapia a pamakikinegen sia sa kanu manga Facebook atawa ka social media, pakanggulayan sa kanu manga lusud tanu sa tian, a det a enggan tanu sa sukur-sukur, sabap sa bangganian sa uras. Aden antu na madakel bun i penggula nian, endu madakel bun i det a enggalebeken nian sa nia ba manga timpu, ugaid a sabap sa nia nakana-Islam i nia, na ipelabi nian sa apia ngin a gambalekan nin sia sa kanu manga galebekan nian. Sa kametu bun a banginsukuran ku, nia ba i manga suled tanu nia, mismu, ya nin maana na pedtanggit sa kanu nia ba a pakaragian tanu, mana upama ni Sheikh kakana tanu, si Sheikh Nurul Am, endu si Sheikh Marhan Burhan, endu su manga tagapeda den sia. Nia ba a manga ulama tanu, na apia pan kasalam ka sa lekanian, na madsagipan nengka den i, ya nin maana, na aden limu nu Allahu Ta'ala, sabap sa kanu kapia nilan, endu kapia na galebekan nian sa magabi den sa malamag, na nia pan basi amaika makadtagapeda tanu, makadtagapeda kanu sa magabi sa malamag. Uway, na madsagipan ka, ya nin maana, kagina nia ba manga taw, na upama ka aden nakakua sa kanu manga galebekan nu manga nabi, ya nin maana kanda'wa, na ped den ba nia silan a masela i umun a inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanian, sa kanu pinakamasela a galebekan, ya nin maana na su wazifa nu manga anbiya, endu manga rusul, ya nin maana na kapamandu sa kanu manga taw, endu kapenda'wa sa kanu manga taw sa kapag-Islam, endu kanggalebek sa langun a mapia, endu kasapal sa langun a di mapia, endu langun a malat sia sa kanu agama tanu agama Islam. Ped a banginsukuran tanu na su langun nu manga lusud tanu sa tian sia a pedtus endu penggastu sa kanu nia ba, ya lun banguluan sia a mapayag a katawan tanu na si Engineer a nia, si Engineer Najib, endu su si Datu Nixon, endu su endaw i gadagapeda nian sa kanu taman sa kani Engineer Samsun Nahar, endu su langun pan nu di ku den katawan a gadagapeda nilan sa kanu kapembatun endu kapenggastu sa kanu nia ba a pakaragian nu agama tanu agama Islam. Su Allahu Ta'ala i mamalas sa langun-langun na sekitanu ba nia ba. Sia sa liwawaw na dunia, ya pan masela na lu sa gay a mauli, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden katademan ku a isa a bitiala na syair, ampun aku nu bu nia katatapan na syahid ku na syair. Uway. Isa a kadtalu ni Mutanabbi. Tig nin, "Fa in tafuqil anama wa anta minhum, fa innal miska ba'du damil ghazal." Uway. Kagina upama ka ilen tanu na migkadakel-dakel i manga Muslim a Bangsamoro a aden manga kuta nin, aden gagaga nin, ugaid a di nengka mailay. Endu kena madakel a manga taw i aden manga programa nin a gastun nin su tamuk nin sia sa kanu agama Islam. Paidu a manga taw i manga maya ba sa kanu manga lusud tanu sa tian a bagumunan nin su agama nin a agama Islam, upama ka makatutulu sa enggagaisa na nia nin pakatutulu na pedtutulun nu Allahu Ta'ala silan sa kanu inisalig nin a manga tamuk. Ya nin maana na masela a banginsukuran lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in tafuqil anama wa anta minhum, fa innal miska ba'du damil ghazal. Si Mutanabbi, isa a syair, bamedtan nin Saif Daulah. Uway. Kagina nia ukit a kinapamedtan nin na amaika taw a enggalebek na lu ba madsabap, ya nin maana na kasipampawan nin atawa kaunanan nin su manga pagizain na manga taw. Ya nin upama na upama ka madakel a kawasa, ugaid a da matun nengka maya ba i galebekan nin. Fa in tafuqil anama wa anta minhum, fa innal miska ba'du damil ghazal. Eka ba, tig i Mutanabbi, i agua. Uway. Agua nia ba penggamit na kamutan, bitiala ni Sheikh Nurul Aman antu bamasan sa pamilia. Uway. Ba'du damil ghazal. Na sambung bun sa lugu na saladeng. Ugaid a ngintu ka miggamut i sabad? Kagina sabap sa nakaukit sa refine. Ya nin maana na su taw na depende sa lekanin, ya nin maana na kakilala lun sa mapia, endu kambarakat a tamuk nin, endu kagkapia na mustakbal nin, endu kaaden a ungayan nin sa kanu madakel a taw, ya masela na su agama na agama Islam. Uway, maitu ba sa bitiala tanu, madakel i manga taw a aden gagaga nin, ugaid a paidu i manga taw a maya ba sa manga pagali tanu nia a sinenggayan nin su agama sa gastu. Mangeni tanu sa kanu Allahu Ta'ala sa gadakel i pagidsan a nia ba manga taw, mana bun kagadakel sekitanu ba nia ba manga lusud tanu sa tian a pedtuyan sa kabamandu endu kapenda'wa sa kanu maginged a Bangsamoro endu sekitanu a manga Muslim. Manga lusud sa tian a manga Muslim, ya nakanggay sa kanu sekitanu a mambitiala tanu sa paidu bu a uras, nia ba a mapita na su Al-Isra wal Mi'raj. Uway. Ya paganay sia na ngin i pidtalu a Al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj huwa intiqalun Nabi min Makkah al-Mukarramah ila al-Masjid al-Aqsa bil Baitil Maqdis ma'a Jibril alaihi salam. Nia pidtalu a Isra, amaika lugatan, na nia pidtalu a Isra na kalakaw sa timpu a lukigay, da taw penggemaw. Uway. Langun na taw pedtulug. Na namba i natabu a kinapalalakaw nu Allah sa kanu Rasulullah a pinagkuda nin sa Burak, ugaid a matag nalabit i Burak a nambitiala i isa a dabbah, ya nin maana binatang, ugaid a dikena binatang maya i, ka nia nambitiala sa kalengkas nin, na endaw den i kambamata, endaw i taman a gauma na mata nin, na entu ba i gauma na kamuna-muna nin sa kalembet a sangkari. Ya nin maana pupus i kalengkas nin. Uway, na dikena entu dabbah. Endu di mapakay a upama tawsifen tanu sa mana kuda, mana gailay ta saguna, aden manga taw bagumbal sa Burak a nia nin ua manisa na benal babay, nia nin yawa sa isa, yawa sa kuda, na dikena nan su Burak a pinagedam nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da matol manudtul ngin i buntal nin. Nia bu importante sa lekitanu na maginugut tanu sa nia nin pinagedam a Burak. Ugaid a mana i kapatausip sa ngin i buntal nin, ngin i kaaden nin, na da den sa lekitanu intu. Uway. Al-Isra, na naginmanat su Rasulullah sia sa Makkatul Mukarramah sa timpu magabi, lu tinumumpa sa Baitul Maqdis, sa Masjidil Aqsa, na entu ba i pembedtuan sa Al-Isra. Nia menem pidtalu a Mi'raj, na su kinapamanik u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ginmanat sekanin sa Masjidil Aqsa, lu mibawang sa pulu na langit. Uway, mambitiala tanu sa maya antu sa ped u ngin i nanganggula sa kanu nia ba a timpu a magabi. Kaped sa fadail nu Masjidil Aqsa. Ya nin maana nia ba masjid a nia saguna timpu na gay tanu i uman gay na pila gatus i gasahid, pila gatus i manga wata bagimatayan sa da kasu nin, da kasalanan nin, kanian i inged, ugaid a bagagaw na kuntra nu agama Islam, endu bamunun silan sa da kawagib nin. Ped sa kalebihan u nia ba a masjid na صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم للأنبياء. San ba na pagimaman nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i langun u manga nabi a nauna sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngintu nanggula sia sa Makkatul Mukarramah, ngintu nanggula sia sa Madinatul Munawwarah, da manggula i nadsambayangan na langun u manga nabi a nauna pan sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apia endaw a lugal, ya tabia na lu sa Masjidil Aqsa, lu sa dalpa sa Palestin. Kaped intu a kalebihan u namba a masjid, wagib sa kanu sekitanu a manga Muslim i kasabutan tanu endu katuntayan tanu sa mapia i nan a inged na iganat sa kanu kaapu-apuan nu manga kanabi-nabian, na kawarisan na sekitanu a manga mu'min endu manga Muslim. Dikena kawarisan na kuntra na agama Islam. Uway, u ngin bu ka aden antu na sabap sa kapedtagu a timpu a nia, na aden antu nian kailay. Na nia kigkuan sa kawagib a su kuntra nu Islam, aden manga taw a manga maya ba i kapamikil nin, endu maya ba i katataw nin, lemindung tanu sa kanu Allahu Ta'ala, ka di masupama i kadusa na taw, apia ka antap i mbusa, ya nin maana na manga maitu ba, nan na sabenar-benar a kawarisan nu manga taw a manga Muslim, kawarisan nu manga nabi a manga nauna pan sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua a kalebihan endu kapena nu Masjidil Aqsa atawa ka dalpa sa Palestin, مهاجر إبراهيم عليه السلام ولوط عليه السلام بعد أن نجاهما الله من البلاء. San ba nakawithdraw, san ba nakambakwit su Nabi Allahu Ibrahim alaihi salam, maitu bun su Lut alaihi salam sa ulian na kinabatalu nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Uway. Ngin i bataluan sa kanu Nabi Allahu Ibrahim alaihi salam, guna nin bamesa su barahala a pedsimban ni ama nin nan, manga bapa nin endu su manga kalukesan nin endu su taw nu inged nan taman sa kanu manga datu. Na nia nian kahanda i matayan nian taman sa inidtug ian sa apuy. Ugaid a kahanda nu Allahu Ta'ala i su kayaw nu apuy na mimbaluy a mana katenggaw na aircon, sabap sa kanu kahanda nu Allahu Ta'ala, guna makaliu, na da mapinda, ya nin maana na nia kailay nu manga kapir sa kanin na kailangan na kamatayan, kagina gasal nin su agama, amaika di maawa si Ibrahim sia sa kanu maginged. Na san ba nakapalaguy si Ibrahim alaihi salam, upama ka makatutu sa nggegesa, na pakatutu sa kaped a pinakamasela, ya nin maana na katagan nin, endu history nin sia sa kanu sekitanu a manga Muslim, na su masjid tanu a Masjidil Aqsa. Iliun kayu pan lu, upama makadsambayang kayu, na ngibu-ngibu takep i kasela na balas nin, kumpara sa apia endaw a masjid a liu sa kanu dua timan a haram, Haramu Makki endu Haramu Madinah. Uway. Maitu bun su Nabi Allahu Lut alaihi salam, na san bun ba nakaguber, endu san bun ba nakapalaguy. Upama ka makatutu sa nggegesa, na ya nin maana na benal a inged a taw a Muslim, endu dalpa nu manga nabi. Da kigkuan sa nan nia tabia na sekitanu a manga taw a manga Muslim. Ikatelu a kalebihan nu namba a inged, endu labi pan i namba a masjid, na ثاني مسجد بني على الأرض بعد حرم مكي، atawa ka بعد المسجد النبوي بالمكة المكرمة. Ikadua a pimbalay sia sa dunya, tarihi, nia bun nauna i Makkatul Mukarramah. Kaped a riwaya, sa entain i mimbalay sa masjid sa Makkah, na iganat pan sa kanu Nabi Allahu Adam alaihi salam, ulian na sinuli nu manga nabi a nakatundug sekanin. Ulian nia nin maana na tidtu na nauna, ia nin maana na kinambalay sa kanu masjid sa Makkatul Mukarramah. Ped menem sa riwaya a napanudtul, na nia minebpun sa kinambalay sa kanu Masjidil Aqsa na su Nabi Allahu Sulaiman alaihi salam. Ugaid na aden riwaya sa unan antu pan na nambalay den i Masjidul Aqsa. Ia nin maana na gapakay bun a su Nabi Allahu Sulaiman alaihi salam endu su Daud a ama nu Sulaiman alaihi salam, na sinuli nilan bu i kinambalay sa kanu Masjidil Aqsa. Uway. Ped sa kanu kalebihan u nia ba a inged a dalepan a taw a manga Muslim, labi-labi den su masjid a Masjidil Aqsa, tuwuffiya fiha Khalilullah Ibrahim alaihi salam, wa dufina fiha, sambung ba natabu i kinakua nu Allahu Ta'ala sa kanu pinakapapedtayan nin a nabi nin, ia nin maana na su Nabi Allahu Ibrahim, endu sambung ba nakalebeng sa namba a manga inged. Uway. Ikalima a kalebihan u namba a inged a Muslim, asha fiha man istafallahu min ali Imran bi Baitil Maqdis. Sambung ba naguyag su manga pamilya ni Imran, kaped lun den su Maryam endu su wata nin, na samba naguyag-uyag, sambung ba pimbata su Isa alaihi salam, sambung ba naguyag su manga pamilya nilan sa namba a inged sa ia nin maana na dalepa atawa kalupan sa Palestin. Ikapitu, fiha nazarat Maryam, Ummu Maryam, ma fi batniha min khidmati Baitil Maqdis. Samba nakandua ni Maryam i su mambata nin, ia nin maana na khidma nin i Baitil Maqdis, tiakapan nin, endu tuganun nin, endu piampianan nin, endu ia nin maana na tuganan nin, inggay nin i kawagib u Baitul Maqdis, ia nin maana su Masjid Al-Aqsa. Kama sa'ala Kalimullahi Musa alaihi salam an yakuna makana mautihi bi qurbiha. Sa kametu bun a su papedtayan nu Allahu Ta'ala a layun a ipembitiala nin, ia metu na su Musa alaihi salam, na sia sa melegan sekanin matay, na nakandua nin sa kanu Allahu Ta'ala i upama ka matay sekanin, na apia di den makabantang sa namba inged atawa ka dalepa, na ugaid a malu makasiken-siken samba i kalebengan sekanin, atawa ka samba sekanin matabu batay sa masiken sa kanu namba a inged. Upama ka makatutulu sanggigesa, na nia nin pakatutulu na iganat den sa ganatan na inged, na inged a taw a manga Muslim, endu dalepa nu manga apu-apu tanu a manga nabi. Uway. Kanu ikinanggula sa kanu Lailatul Isra wal Mi'raj. Kailangan na katuntayan na taw a Muslim kanu ikinanggula sa kanu nia ba a masela a history sia sa kanu agama Islam, ia metu na kinapamanik u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lu sa unan a langit pan. Uway. Fi lailatis sabi' wal ishrina min shahri Rajab minas sanah ats-thaniyata ashrata lil bi'thatin nabawiyyah. Ia nin maana na sia sa ika-27 sa ulan-ulan a Rajab. Ngin saguna Rajab? Uway. Rajab saguna, ia nin maana ka-22 saguna, ia nin maana manga pila gay bun den saguna, na entu ba i ia nin maana na natabu a kina-Isra endu kina-Mi'raj u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ika-12 lagun, gemanat sa endaw i kinabi'sa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia nin maana, Sheikh Marhan, na da pun makambakwit su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugaid a kena den mauget, nambakwit den su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina entu pan ka, ia nin maana, bi'sa i matagu sa manga maya ba a tarikh, ia nin maana na da pun makambakwit su Rasulullah. Ka ulian na kinambakwit su Rasulullah, na dikena den nia makatagu i bi'sa, ka hijratu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ped pan, na su ulan-ulan nu Rajab, na aden kalebihan nin lu sa kanu Allahu Ta'ala a masela benal. Uway, ka apia pan su timpu nu Rasulullah, timpu na jihad, na amaika nia ulan-ulan, nia timpu i timpu a ulan-ulan a Rajab, na inisapal sa kanu manga taw a Muslimi, ya nin maana na kadsaba-saba sa makambunua sa kanu apia kuntra na Islam pan, ugaid a nia tabia nia salakaw, na amaika nia matak su kuntra, kagina apia ngin a timpu, na sinugutan kanu agama Islam, sa endaw taman a magaga nengka. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Uway, أربعة حرم, pat timan. Ikaisa lun na ped den i Rajab ba nia. Uway, Zulqa'dah, Zulhajj, endu Muharram. Namba manga ulan-ulan na sabap sa aden manzila nin lu sa kanu Allahu Ta'ala, na upama ka samba matabu i, ya nin maana na jihad, na u masud pun nia duan na kasimba sa Allahu Ta'ala, na mas temu. Ugaid a amaika bagataken ka na kuntra nengka menem, na taman ka endaw taman a magaga nengka. Uway, ya nin maana, upama ka makatutul sa nggegesa, na nia nin pakatutul, na ka aden a manzila nu nia ba ulan-ulan, wagib sa kanu sekitanu a Bangsamoro i di tanu lipatanan. Ngin i nanganggula a history sa kanu agama Islam, sa kanu nia ba manga timpu. Uway. Ngin i sabap nin, ya menem temu i nia tanu katanudan na su nanganggula sia sa kanu lekitanu a manga kaapua-apuan a manga nabi, endu history sa kanu agama tanu agama Islam, kumin sa nia tanu tuntayan sa mapia, na ngin i penggulan sa ulan-ulan a December, ngin i penggulan sa ngin a manga timpu na sian. Nia na lekitanu i nia, nia importante sia. Na sia tanu pedtaman sa ya nin maana, na tademan tanu sa mapia, endu pangagian tanu i ngin i manga ahdas a manga mapia, uway, kagina asal bu ka kadtuntaya sa mapia. Na nia mambu di mapakay. Tembu antu apia pan sia sa timpu na Muharram, amaika nia gambitiala i Maulidun Nabi. Na kagina madakel mambu i galebek u manga kalukesan tanu, di den a benal entu gapakay. Ka apia pan dikena ka nangagi, na akel nengka den a mapia i imbitiala nengka, na di matalima na akel i kaped sa kanu manga galebekan nian. Ugaid a ampunen nu Allahu Ta'ala silan, endu makasurga silan. Kagina entu na ya nian kapenggalebek lun na sabap bu sa kabagel a kapet endu kanggalebek sa ped sa kanu agama i kasabut nian lun. Ugaid a pila ginawa ka entu den i kanian a tuntayan. Mana kapamuyut sa daliday, endu sa napenggulan nian, madakel i galebek nian, na entu na apia pan da pan Qur'an, da pan hadis, ka akel nengka den mismu a salim i imbitiala nengka, na di makatutul sa ya nin maana na dait intu a nggalebekan a manga taw a manga Muslim. Uway. Ngin i sabapan na kinanggalebek u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atawa kinaenggay nu Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu Rasulullah, sa kanu pidtalu al-Isra wal Mi'raj? Ya den mapantek a sabapan nin na sabap sa midtundug sa kanu namba a lagun i minatay su pinakapapedtayan na si Khadijah. Endu minatay bun sa nauma ba a lagun si bapa nin i Abu Talib. A namba dua ba nan i pakadipinsia salkanin sa kanu langun nu manga mawag a pamikilan, endu katipuan a lupa kasungu sa kanu manga mushrik, a di malini sa kanu Rasulullah, di malini sa kanu agama Islam. Na ulian nin, na napagitung u Rasulullah i kalu-kalu embuat sa Taif i manga taw a makasupport salkanin, ugaid a lil asaf, guna belu sa Taif na mapasang i nanggula nin. Isa gay inidsan sekanin u Aisha ngin i pinakamapasang a nanggula nu Rasulullah, na da den katawan nin, endu da den katanudan nin a mas mapasang pan i natamanan nin sa kinambisita nin lu sa Taif, a nia nin katig a paginugutan a manga taw. Kena ka minuli sa matrud, pinamadasan, taman sa mibubugu i manga ay nin, taman sa kanu manga lawas nin, taman sa namambubugu i ulu nin. Dikena ka mana-mana maitu, ugaid a sabap sa kanu Rasulullah, khatamul anbiya war rusul, alaihim afdalus salati wa atammut taslim, nauma ni Jibril sa ya nin maana na ipapedtalima nin bu, i makandua nin bu, endu matalima nin ya nin maana na pamungkiranan ni Jibril i manga taw antu, sabap sa maitu a pinakairan sa kanu Rasulullah, akramu khalqillah. Ugaid a tig u Rasulullah, di ka kalu-kalu embuat pun i sakataw a mama a magagama san sa kanu namba a manga pamilya. Uway, sabap lu na nailay nu Allahu Ta'ala i sabenal-benal katig, upama ka saguna timpu, na di ku ipegang sa apia entain salkitanu i makagaga sa maitu. Pamati di ka den itagak nengka den, da den problema santu. Pantag sa ginawa ku, na atulen ku den i kapia nin. Uway. Ugaid na ngin mambu i inibaya nu Allahu Ta'ala sa lekanin, inenggan nin sa hadiya a da pagidsan a kasela nin. Pinalapit nin sa Burak a di tanu panudtulen i puas nin ka di tanu katawan. A ginmanat sa Makkatul Mukarramah sa ikram sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, endu tasliyatan lahu, sa kanu kalidu na ginawa nin, sa maitu ba a manga bataluan, midsasengan endu midtutundug, kinapatay ni kaluma endu kinapatay ni bapa nin, endu nanggulan sa Taif. Binedtuan i namba sa Amul Huzn, ya nin maana na lagun a lidu na ginawa a da sena nin a nakasugat sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulian nin mambu na inipalapit u Allahu Ta'ala sa kani Jibril a pinapananggit sa kani Burak a pinagkuran sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uway. Guna mapasad i Al-Isra, ya nin maana na nakabpun sa Makkah, nakauma den sa Baitul Maqdis, taman sa nadsambayangan su manga nabi sa sekanin i imam, na mamanik den su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lu sa pulu na langit. Endaw i taman a nauma nin. Uway. Ya tanu sia last a mambitiala na ngin i ahammu mashahid lil Isra wal Mi'raj. Su manga importante bu a benal a nangasagadan endu nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinapamanik nin sa langit. Uway. Ikaisa lu, ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasan yasbahuna ad-dima, faqala li Jibril, "Man haula ya Jibril?" Qala, "Haula hum akalatur riba." Nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i manga taw a pupus karakel nin a pendenguy sa lugu. Endu lu ba silan baginum sa manga lugu antu a benguy nia. Da gainum nia liu santu. Endu da ig a liu santu. Faqal, ay Rasulullah, nia nadtalu nu Nabi Muhammad sa kani Jibril. Enten i nia ba manga taw ya Jibril? Ngin i pidtalu nu Jibril alaihi salam, haula hum akalatur riba. Nia ba su manga taw ya Muhammad, a ya nian ibaguyag sa kanu pamilya nian na kapa-five six. Uway. Ungangen bu endu su manga makasuagid pan santu ba. Langun na haram, na maya den ba i katamanan nin sa gay a mauli, na mandenguy nin i lugu nin, lu bun ba minum sekanin, langun na ipaguyag nin, na lu ba makasungu sa lugu na marakel antu a taw a maitu ba i katamanan nin. Uway. Ikadua a importante a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasan lahum azafirun yakhmishu biha wujuhahum wa sudurahum, faqala, "Man haula'i ya Jibril?" Qala, "Haula allazina yamshuna aw yas'auna bil ghibati wan namimah." Ikadua a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manga taw a manga mendo benal kanuku nin a putaw, pinagkanuku sa putaw. A nia nian galebek na pegkambangen nian i beneng nian, endu lebian, pegkisi nian i awas nian. Uway. Nia nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enten i nia ba manga taw ya Rasulullah, ya Jibril? Ngin i pidtalu ni Jibril, haula allazina yas'auna bil ghibati wan namimah. Nia ba i manga taw a nia nian bu i belalakaw, nia nian bu i pebayapat, nia nian bu i banugud-sugud sia sa kanu pageletan nu manga taw. Na u di kena linemabit silan sa ped ian, nia nian pimbitiala katila na kaped ian. U di na aden antu na namelibak silan atawa ka napandekita silan sa bantang dua a taw atawa ka pila kataw, asal maaden i lipunget endu maaden i kalimbul, maaden i ukag sa pageletan antu na manga taw, na entu ba i kaaden na manga taw i nia ba, tig Jibril, na namba i kategelan nian, na u di kena kapandekita, endu kapadsudsuga, na kapamelibak, endu kadsismis sa di den tambitialan sia sa kanu marakel a taw. Uway. Ikatelu a importante a nasagadan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasan amamahum naw'ani minal luhum. Nasagadan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i manga taw a aden dua ka klase a sapu sia sa kasangulan nian. Pagan-paganay a sapu na naw'un nadijun tayyibun fayatrukunaha, migkapia-pia a sapu. Ugaid na di nian ba entu papegken, endu ipedtagak ian. Di nian bunuen ian. Ikadua a sapu sia sa kasangulan nian, na sapu a pidtadtaban a kaledsik. Ugaid entu ba i pegken nian sa da taman nin. Uway. Faqala, "Man haula ya Jibril?" Tig u Rasulullah, entain menem i nia ba manga taw, Jibril, ngin i kamaya i galebek nin, nia nian pegken i maledsik, ugaid aren bun anan pinakamapia. Ngin i pidtalu ni Jibril? "Haula humuz zunah, yatrukuna halalahum ilal haram." Namba, tig i Jibril, su manga taw a nia nian dulanen na su haram. Aden kaluma nian, ugaid na ganatan nian, ka nia nian bangen a kena nian kaluma a haram sa kanilan. Uway. Wal iyadhu billahi min kulli dhalik. Uway. Ikapat a importante a nasagadan endu nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu Lailatul Mi'raj, unasan, ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasan tuqradu shifahuhum wa alsinatuhum bimaqaridin min hadid. Faqala, "Man haula ya Rasulallah?" Qala, "Haula hum khutaba'ul fitnati min ummati." Na'udzu billahi min dzalik. Ikapat a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manga taw a pengguntingen i mudseng nian, endu apeg a dila nian, uway, lu sa timpu magabi antu a kina-mi'raj u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pengguntingen i bibil nian, endu pengguntingen i apeg a dila nian. Na kaidsa nu Rasulullah, entain i nia ba manga taw, tig u Rasulullah, tig nin sa kanu Jibril alaihi salam. Faqala Jibril, "Haula hum khutaba'ul fitnah." Namba, tig nin, su manga taw a nia nian ipedsagayan, nia nian ibananawag sa kanu manga taw, na isa a bitiala a makabaluy sa pitna sia sa kanu pamageletan nu manga paidsan nian a manga Muslim. Ingatan, khutaba. Uway, ugaid a mawatan sa kanu sekitanu, ugaid a apia ngin i kaaden ka maitu, na ugaid a wajib sa kanu sekitanu, ya nin mana na makalabit tanu endu makambitiala tanu sa ped u bu a ya nin mana kasabapan shahna, kasabapan a kapagukag, endu kasabapan a aden a lat a ginawa sia sa kanu pianten a taw. Kagina kena maitu i kinanda'wa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kena maitu i kinanda'wa nu manga sahaba, kena maitu i kinanda'wa nu manga salafus salih. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum, wastaghfir lahum, wa shawirhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah." Ingatan tanu, ka maaden sia sa kanu sekitanu, ya tanu tangga, endu nia tanu tuntay, na bamandu tanu, endu pedtawjih tanu, papedtidtu tanu sa kanu manga taw, ugaid a nia ta besen gambitiala, na puna na kaaden a pitna sia sa kanu pamageletan, sa apia ngin i ukit nin a kaaden a pitna, na wajib a sanggilan na sekitanu a manga khutaba, ka kaped sa kanu pat timan a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mawag a benal, katamanan nu sa gay a mauli, na su khatib a ya nin makapayapat sia sa kanu manga taw, na makaaden sa di mapia sia sa kanu pamageletan nu manga taw, manga Muslim. Importante a benal a nalipatanan ku, na kinapamusug u Rasulullah lu sa langit, na san ba natabu i kinabaliugat u Allahu Ta'ala sa kazambayang a taw a mu'min. Ya nin mana upama idsan ka kanu i kinafaradu sa kazambayang, na tig nengka endaw den i kinapamanik u Rasulullah lu sa langit, na entu den ba i kinafaradu nu Allahu Ta'ala sa sambayang. Kanu intu ba? Ulan-ulan a Rajab sa ika-17, ika-12 lagun sa bi'sa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uway. Kagina ka maitu na mangeni tanu sa kanu Allahu Ta'ala sa tawfik. Tawfikan tanu nu Allahu Ta'ala sa ya nin mana na ya maaden sia sa kanu ulian, endu ya tanu manggalebek sia sa kanu ulian nu umur tanu, na kalinian endu kasuatan nu Allahu Ta'ala, endu mabaluy su pinakamapulu a surga nu Allahu Ta'ala, sa entu ba i tadtaban a katamanan endu kabawangan nu langun-langun na sekitanu. Ipembalingan ku salkanu su kapangeni sa ampun. Upama ka aden bitiala ku di pakaustu, na entu ba i ebpun sa ginawa ku, pangeni aku sa ampun sa iganat sa kanu Allahu Ta'ala. taman sa kanu-sekanu, upama nengka aden nu tawfik u Allahu Ta'ala, na pangenin ku sekanu i kua nu nandu nggalebeka nu, nandu itagu nu sa ginawa. Sia bu taman, wa syukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.